Läheme ajas tagasi reedesesse päeva, kui toimus Saaremaa gümnaasiumi 5. lennu revüüetenduse Desideerium viimane peaproov ja läbimäng. Loetud tunnid enne esietendust jagasid juhendajad noortele veel viimaseid näpunäiteid. Aga põlved tuleb ikkagi sirgeks panna, kui sa käid kingaga, sest et see näeb väga veider välja, kui sa niimoodi käid kingaga. Ausalt. Jah. Et see ei ole nagu, ise ma olen hästi seksikas, aga ma käin niimoodi, niisugust asja ei saa olla. Ja. Sellel aastal Kultuurikeskuse asemel teatrimajas toimuva revüüetenduse ettevalmistuste juurde käib ka fotonurga kujundamine, kus publik saab hakata õhtul pilte tegema. Ja etenduse nime Desideerium ja siis seal on plakatil oli ka siuke südanöörist, siis me panime ka südame ja siis paneme sinna pilte, mis on tehtud proovidest ja terve selle protsessi vältel nagu. Kes selle fotonurga nagu idee välja mõtles? See oli vist meie turundustiim ja siis dekoratsioonitiim koos ja siis dekoratsioonitiim teeb selle valmis. Mina olen ainult abiks, mina lavale ei lähe, aga ülejäänud dekoratsioonitiim on küll laval ka. Mina lihtsalt aitan. Miks laval ei lähe? Mul ei olnud aega seal proovides käia ja ma olen rõõmus siis, kui ma saan niisama ka aidata neid. Hetkel panen peaprooviks kostüüme paika ja sirgendan ja silitan neid, et nad oleks ikka ilusad etenduse ajaks. Ja selline amet teil ongi pandud või mis te veel teete? Ei, ma olen muidu... Vaat seda ma ütlen, kes ma olen tegelikult laval, aga see pole ma ainuke töö, nii palju ma ütlen. Aga lavale jõuate nagu tantsima ka või olete selline just nagu tehniline tugi? Pigem olen ikka lavamees, kes on lava peal esineb enam pealt. Aga kuidas need proovid läinud on, mis võib-olla kõige raskem olnud? Väga hästi on läinud muidu, aga motivatsiooni leidmine ikka. Tegelikult on proovides üsna lõbus, mitte üsna lõbus, vaid ongi väga lõbus ja proovides on tegelikult väga äge. Aga vahel lihtsalt on kooli kõrvalt üpris raske käia. Et neid proove nagu hästi palju, jah? No minul küll, aga pean nüüd jooksma. Laura Rula, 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 Laura Luna, su papi, papa, pikad näpud. Paksu papi, papa, pikad näpud. Paksu papi, papa, pikad näpud. Paksu papi, papa. Only fools rushing. Ülioluline töö revüüetenduste eel käib ka meigitubades, kus tüdrukud end mukivad. Uurisin, milline see meik üldse olema peab. Hästi silmapaistev ja sinne tumedannaks efekti. Ja miks see peab olema selline? Sest et lavavalgus on nii tugev, et seda pole näha muidu. Kuidas proovid läinud on? Senimaani hästi, vahel ikka apsakaid, aga üldpildis on hästi kõik. Ja mis teie ülesanne siis täna on? Laval tantsida kõik tantsud kaasa või? Ja võimalikult palju emotsiooniga rahvasse anda. Aga kui palju neid proove teil üldse toimunud on, et kui tihti te koos olete käinud? See nädal on meil iga päev proov olnud ja muidu hakkasid oktoobris alguses hakkasid proovid. Ja mis kõige raskem on olnud? Kõik proovid. Ma ei oska öelda, kõik on väga raske. Sellist mõtet ei ole olnud võib-olla, et ei viitsi üldse teha seda revüü järgi? Vahel ikka, kui on ikka väga raske, aga tuleb ikka käia. Et see on väga oluline. Kui proovis puudud, siis on jälle info jääb puudu. Ja... Aga mis kõige rohkem meeldib selle asja juures? See ma on saanud teistega palju lähedasemaks ja üldse koos luua midagi, see on nagu nii suur asi ja see on lihtsalt fantastiline.
Kuidas siin on? Mis on kõige toredam ja vingem selle revüü asja juures? see seltskond on nagu väga tore, et ongi, ma varem ei rääkinud suht palju tegenda lennust, aga nüüd ma nagu tean kõigi nimesid, see on tore. Aga mina pean raha teenima. Jah, vaata ennast. Sina ju seda ei tea. Kas see on nüüd kõige tähtsam töö, mis te siin revüü jooksul teete, et ennast ikkagi ilusaks saada? Ma arvan küll. Tantsimise kõrvalt on see ka väga-väga oluline. Kui oled meigiga rahul, soenguga rahul, siis on laval palju parem olla. Ja mis me praegu peeglist vaatame, kuidas siis rahul ollakse? Päris hea? Päris hea, alati saab paremini. Kuidas revüü siis meeldib, et olete rahul, et olete nõus olnud tulla revüüsse kaasa tegema? Ja ma olen väga rahul, et alguses oli kindlasti selline hirmus tunne, aga nüüd seda lõpptulemust nähes on juba kurb tunne, et varsti hakkab lõppema. Või varem on ka revüüd tulnud tagasi nii-öelda, et praegu teete oma etendused ära, järgmine aasta tulete tagasi ju? No seda ma ei oska kommenteerida veel. Loodame. Aga mis on trennides, proovides kõige keerulisem olnud? Kuna ma ise olen üks koreograafidest, kes siis peab õpetama neid, siis võib-olla vahepeal ongi see, et nad kõik oleksid siis nii-öelda siht oleks silmes ja et nad kõik siis oleks fokusseerivad. Et ühesõnaga, et kõik oleks. Kuidas praegu tulnud on, keda on keerulisem õpetada, poisse või tüdrukuid, kes varem võib-olla tantsinud ei ole? Ma ütleks, et poistega isegi pole nii hull. Ma arvasin, et on hullem, aga nad on väga hästi hakkama saanud. Et kõik on olnud väga tublid, et see on väga üllatanud. Nii et ma arvan, et isegi kui tantsukogemust pole varasemalt, siis kõik on väga palju arenenud. Ma tüdrukute kohta ei hakka küsima, aga kes poistest kõige suurem selline puujalg on? Kes üldse ei oska kuidagi eriti, aga lõpuks midagi ikka tuleb välja? Neid, keda mina õpetan olen, kõik on väga tublid. Mina ei oska ise kommenteerida, ma ei tea, kas keegi siit oskab öelda midagi, aga minu õpilastest, keda ma olen siis õpetanud, pole kedagi olnud. Ilmselt on hea õpetaja. Ma loodan, tundub nii. Mis see kogu revüü asja nagu kõige positiivsem asi on või kõige selline lahedam, mis meelde jääb kauaks? Ma arvan see, et lennukaaslastega me oleme kõik palju lähedasemad, et kooli peal ka ütled rohkem tšau, räägite rohkem, et see on, ma arvan, minu jaoks kõige positiivsem. Kuulge, täna õhtul on juba esietendus tulemas, et on mingi pabin ka sees või? Mingit pinget ei ole, kõik oskavad, kõik teavad, mida teha ja ma arust on kõik käpas ja saab hakkama. No teid on siin praegu palju, et on kellelgi mingi pabin sees? Loodaks, et ei ole. Suurim probleem on mul ainult varbaga praegu. Mis varbaga ta on? Mul on varbalumurd praegu. Aga tead, esika saab tantsitud ikkagi, sest revüü läheb läbi raskuste. Number 9. Kui paljudes kavades peab lava veel olema? Ühes. Ma vaatan, nii suur mees on, see paistab ju kaugelt silmu. Ma tean jah, mind on õnneks lihtne leida publikul. Kas teil selline mõte ka oli, et üldse ei viitsikski nagu seda revüü asja teha? Või oli kohe niimoodi, kui see nagu plaan oli teada, et tuleb, et kohe olite nagu kambas või? No mul oli kohe mõte, et lähen revüüsse, aga lihtsalt oli küsimus selles, et kui palju ma päriselt teen, et mitu tantsu ja aga mul oli terve aeg mõte, et ma teen, kuna ma mõlemaid revüüsid näinud ja see tundus nagu lõbus. Seega ma mõtlesin, et tuleks ise ka see aasta. Aga kui praegu vaadata, et olete varem näinud, et milline siis kõige parem on? Meie oma. Aga miks teie oma on kõige parem? Muidugi on see lemmikotsus, et ise tehtud, hästi tehtud. Aga ma olen mõlemaid näinud ja mulle isiklik arvamus on see, et meie oma on kõige parem. Kuidas teistel on, et oli mingi mõte, et äkki tahaks üldse osaleda või? Ei, mul ei olnud mingeid kahtluseid, ma tahtsin ikka, aga ma ka ei teadnud, kui palju. Ikka kindel otsus, et kahtluspanki. Aga miks? Revüü, iga aasta. Oli selline mõte, või kas oli sellist mõtet ka, et ei tahaks tulla? Ei olnud, kindel minek oli. Ma küsin ikka, miks siis?
sest et kõik ütlesid, et mine tee see ühekordne elamus elus läbi ja ma ütlesin, et ma teen ära selle. Äkki hakkab see tantsuvärk nagu nii palju meeldima, et hakkate edaspidi ka tegelema? No, saab näha. Seltskond on tore, kõik saavad omavahel hästi läbi ja siiamaani pole nagu ühtegi riidu ka olnud, et loodetavasti ei tule ka. Mis meeldib kõige rohkem? Mulle kindlasti kõige rohkem see, et saad kõik oma sõpradega midagi päriselt teha, vaata siuke koos tunne on kohe, et sõpradega saab nalja ka igas proovis ja siis on pärast mulle tore meenutada, rääkida ka igavesti, vaata. Jah, et jääb igaveseks meelde ja et meie revüü suhtes on erinev teistega. Et jah. Mu meelest on ka kogemus on kõige parem osa sellest, et jah, mul vaheb midagi saada. Aga kui nende revüü etendused teil kõik läbi saavad, tuleb mingi suurem afterparty ka või? Kusjuures peale esikat on juba afterparty, aga ma arvan, lõpus tahaks ka ikka päris kena afterparty, et tähistada meie imelist revüüd ja teekonda. Intervjuude taustal on veidi olnud kuulda ka revüü-bändi, kes tuleb lavale päris paljude numbritega. Ühest teatrimaja garderoobist leian üles ka bändi solisti. Ma arvan, et pinge on sees, lihtsalt oleme mehed ja oleme sõbrad ja toetame üksteist. Riidid on hästi palju, nii et muidugi see läheb kiireks, aga ma arvan, et me saame kõik hakkama, kõik toetame üksteist ja oleme olemas. Et kui tüdrukutel ongi see meikimine võib-olla selline keeruline asi, siis poistel on, et saaks riided ära vahetatud, jah? Pigem see, jah, kui meikimine, jah. Et riiete vahetus läheb ikka päris kiireks osades kohtades, nii et... Ütleme, kui kiiresti see kostüümivahetus peab siis ära käima? Minutiga või 30 sekundiga või 5 minutiga? Oleneb, palju tantse on. Palju sa ise oled endale võtnud selles suhtes, et mul näiteks päris alguses ma pean ikka sükene paari minutiga kohe kõik riided seljast ära võtma, kõik uued riided panema, nii et jah, ikka kiire. Oota, kui palju nagu tantse võtnud, et siin sai nagu ise valida, palju sa neid tantse tahad teha või? Jaa, et ise sai valida kõik liikmed, kes revüüs registreerisid, said ise valida, palju nad tahtsid osaleda, et mitmes tantsust nad tahtsid olla. Jah. No kui palju valisite siis? No ma valisin ise 4 tantsu, aga ma olen ka ise bändilaulja, nii et ma ise laulan ka igas laulus, mis bändil on. Aga tantsuasjaga nagu varem ka tegelenud või? Ma ei ole varem tantsuasjadega tegelenud, ei ole. Et bändis laulda seal lava peal on natukene mugavam võib-olla siis kui tantsida? Pigem küll, et mul on see energia olemas, et ma saan tantsida, ma saan hakkama küll sellega, aga ma olen pigem harjunud just laulma kui tantsima. Kas need tantsud sai ka nagu ise siis välja valida, et millistes tantsudes just kaasa teha? Just, täpselt sai küll. Kas on selliseid tantse ka, kus võib-olla mitte keegi tahtnud minna? Ei, ikka igasse tantsu registreeris keegi, et ei olnud ühtegi sükest, kus ei tahtnud keegi minna. Et igas tantsus on piisavalt inimesi. Ma küsisin tüdrukute käest ka, et mis on võib-olla selle prooviperioodi kõige keerulisem moment olnud? Või hetked või mis teeb raskeks nagu? Mõnel on siin ajapuudus. Jaa, et ongi prooviperioodidel just see, et nagu kitsas on ja aega on vähe, nii et pead ruttu nagu inimeste vahelt läbi minema, ruttu riided selga panema ja siis valmistuma järgmiseks etteasteks, nii et see on ikka päris raske, et peab kiire olema. Ja mis revüü kõige positiivsem asi on? Kõik see kokku nagu? Ma ütleks, et see kogemus, et väga selliseid asju ei ole kuskil nagu kõik see lugu, kõik see nagu tiimitöö, mis on nagu lennus üleüldiselt, et see on hea kogemus, et see on kõige positiivsem, et me oleme kõik lähedasemaks saanud sellega ja et kogu see elamus on lihtsalt nagu, no see on eriline. Olete varasemaid revüüsid näinud ka? Ma olen käinud ka teistel revüüdel, jah, et need olid päris head ikka, et me võtame veidi õppust nendelt, et mis võib-olla neil oli nagu valesti ja siis proovime me õigesti teha. Aga mis juhendajate poolt kõige rohkem on tulnud sellist tagasisidet, et mida ikkagi nagu valesti tehakse või mida peab kõige rohkem üle kordama?
emotsiooni peab olema, emotsiooni peab inimestel nagu, no nad peavad nagu näoilmeid nagu kasutama ja nad peavad nagu energilised olema, et ei tohi lihtsalt nagu nõnda siukse poker face'iga olla, et ikka naerata või olla tõsine või et kuidas tantsule ise nagu, milline emotsioon on, et seda peab ka välja näitama. Ja ma olen kõikide revüüde proovides käinud ja jutt on põhimõtteliselt sama kogu aeg, just see emotsiooni asi. Teil on selline uhke amet pandud siin revüüetendusel nagu projektijuht. Kuidas saab revüü projektijuhiks? Inimesed ikka ise valivad. Meid oli 60, kes kõik said hääletada 3 siis kandidaadi vahel ja siis mind valiti välja. Aga miks teie osutusite valituks? Ma osutus isegi ei tea. Ma arvan, et võib-olla see jutt, me pidime ennast tutvustama seal ja rääkima endast seal ja võib-olla siis see jutt mõjutas neid piisavalt, et nad otsustasid mind valida. Ma vaatan, see projektijuhi amet on ikka selline nagu poole kohaga, et teil on ikkagi kleit ka seljas, et saate lavale ka minna. Jah, ma tantsin ja siis ma olin ka lavastustiimis ja nii, et ma rahva seas ma päris ei ole, et ma tantsin ikka ise ka. Aga mis see keerulisem on siis, kas kogu seda projekti nagu vedada või seal lava peal olla? Projekti vedada on kindlasti palju suurem vastutus, sest meid on 126 ja kõik siis loodavad minu peale. Tantsides, ses suhtes ka ikkagi, et ise enda sassi ei lähe, aga ma arvan, et just see, et ma teisi alt ei veaks, on pigem just selle projektijuhi töö raskem. Ja mis need projektijuhi igapäevased sellised ülesanded on? Kõik mured ära lahendada, kui kellelgi on küsimusi, suunata nad õigesse kohta, meie kursuse õpetajaga rääkida, arutada kõik asjad, panna päevaplaan paika, vaadata, et kõik etendus sujuks ja oleks väga ilusti siis koos. Mis ma veel siis teen? Jah, see on põhimõtteliselt kõik. Teie olete projektijuht, siis ma saan aru, selline turundus osakond on, mis nagu tiimid teil veel on? Meid on lavastustiim, meil on koreograafid, meil on kostüümid, meil on turundus ja sponsorid, meil on rahandus, meil on bänd, meil on heli ja valgus, meil on kohvik eraldi, meil on, nüüd mõtlen, kas ma jätsin, meil on dekoratsioonid, meil on graafiline disain, see on kõik vist. Ja. No meeletu ettevõtmine tundub ikka, et nagu koolis ei jää midagi pooleli või tegemata selle pärast, et revüü nüüd toimub. No me tegime aasta alguses revüülepingu, kus pidi alla kirjutama ja seal oli kohe punkt kirjas, et koolitöö tuleb ikkagi esimesena. Et kui sa tahad revüüprojektis osaleda, siis sul peavad hinded asjad korras olema. Ja kas on keegi, kes on jäänud ka siis revüüst nüüd välja, sellepärast, et võib-olla ei ole need hinded korras? Õnneks ei ole veel. Seda näeb veel etendustega, aga hetkel on kõik väga tublid olnud. Kas projektijuhil on nüüd, kui täna õhtul toimub esietendus juba selline rahulikum periood, kui nagu proovide alguses võib-olla, või vastupidi, et nüüd alles läheb keeruliseks? Ses suhtes, et igasugused vigastused asjad on kindlasti hetkel palju kriitilisemad kui proovides. Nii et selle koha pealt mul on ikka natuke närv sees, aga ma ütleks, et see, et me iga õhtu kella 10 koolis oleme ja need graafikute tegemine, et selle koha pealt läheb kindlasti palju lihtsamaks. Teie etenduse revüü nimi on Desideerium. Mis see üldse tähendab ja kus see nimi tuli? See tuleb ladina keelest. Seda ka mainitakse meie etendusel, nii et kui te tulete vaatama, siis te kuulete seda seal. See on tunne, et elust on midagi puudu. Selline igatsustunne ja sa võib-olla ise ei saagi aru, et midagi on puudu. Ja. Kuidas selline mõte nagu tuli, et te panite ise selle asja kokku, et selline nimi peab olema ja... No selleks ajaks, kui nimi tuli, oli meil juba terve stsenaarium kirjas ja meil on etendusel 3 peategelast, kes siis, me vaatasime, et see on täpselt sobiv nimi selle jaoks, et neil on midagi igaühel, mida nad igatsevad, mida nad tahavad. Olete käinud vaatamas ka varasemaid revüüsid? Ja, ma olen ka kõik kabareed läbi käinud. Milline siis kõige parem etendus tuleb? Või oli ära juba? Või on teie oma ikka kõige parem? No, ma pean ikka ütlema, et meie oma on kõige parem, ma ei saa muud moodi, aga eelmised aastad on ka väga-väga head olnud ja ma olen väga õnnelik, et see revüü üldse tuli edasi, sest ausalt öeldes ma olin päris kurb, et ma ise kabareed teha ei saa. Nii et jah, aga ma pean ikka ütlema, et meie oma on kõige parem.
Andke mõni soovitus ka võib-olla järgmistele lendudele, kes hakkavad seda revüüd korraldama, et mis on need kõige olulisemad asjad, millega peaks nagu tegelema? Number 1 on suhtlus. Sa ei saa muud moodi, sa pead suhtlema üksteisega, ükskõik mis ideed, kõik probleemid, kõik tuleb ära rääkida. Ka varem pihta hakata, meile öeldi seda eelmine aasta täpselt samamoodi, et hakka varem pihta. Me mõtlesime, ei, meil on ju nii kaua aega, meil on 8 kuud, aga ei ole, see aeg läheb nii kiiresti. Jah, aja planeerimine, te peate ise väga ilusti teadma enda graafikut ja kõik vaatame, et teil on koolitöö kõik korras ja siis läheb kõik hästi. Ja palju nüüd etendusi tuleb? Meil on hetkel 12 etendust. Ja on veel piletid ka võimalik kuidagi saada, ma vaatasin, et üsna välja müüdud kõik. Jah, iga etenduse siis esmaspäeval kell 4 tulevad piletimaailma veel kohad müüki, mis on siis algselt broneeritud sponsoritele ja hooandjatele ja siis need, kes sellele etendusele ei soovi tulla, nende kohad siis saavad vabaks, nii et iga etenduse esmaspäeval kell 4 on pileteid veel võimalik saada. Ja kõige viimane etendus on teil tulemas, mis kuupäeval? Või mis kuus? See on aprillis. Ja aprilli etendus ära ja siis on kõik joon alla ja läbi? No me just eile arutasime ka seda, et tegelikult me ei taha üldse, et neid võiks olla veel ja veel ja veel, aga hetkeseis on jah, et siis on kõik läbi, aga kunagi ei tea, mis võib juhtuda. Võib-olla 10 aasta pärast ajate pundi kokku uuesti ja teete taas läbi nii-öelda kokkutuleku? Jah, revüü aastapäev, et siis teeme jälle täpselt samamoodi esinemised. Saarte Hääl, saarlaste päevaleht.